Croeso cynnes nôl i'r rhaglen ac i'r gegin a wel, i ni wedi cael pasta yn barod, Catrin. Mynydd o basta. Mynydd o basta. A rhywbeth bach melis neis ti nawr, ynddo fe? Gobeithio bod bach o led chi nawr. Mae dyn ni'r buns os, so ni'n mynd i fod wneud yn buns yn hunain a llenwi nhw dy'r hufen a'r jam. Felly mae lot o waith dyn ni a ni'n mynd i ddechrau nawr gyda'r cymysgedd. Felly mae dy fi lladd fan hyn, rhyw 140 ml wedi bod yn cynhesu. Fi'n mynd i dynnu a bant o'r gres nawr, ni ddim moyn hwn rhy gynnes. At hwnna 75 ml o ddŵr o'r yma mewn, a wedyn 50 gram o menyn yn mynd mewn fanna hefyd. Felly, jyst gadael hwnna i doddi nawr, a hwnna yw'r cymysgedd glib wrth gwrs ar gyfer wneud y bara te, y buns bach. Felly, cymysgedd o bara deisian yw ynddo fe. Felly, y reswm dyn ni ddim moyn hwn rhy gynnes yw achos ni'n mynd i fod yn ychwanegu'r birim mewn muned nawr. A wrth gwrs, mae'r gres achel yn mynd i ladde. Felly, gadewon ni'r menyn i doddi naturiol fyna nawr, a ewn ni at y cynhwysion sych yn barod i roi yn y peiriant. Nawr, mae'r peiriant ffordd hyn yn gret ar gyfer rhywbeth ffordd hyn, ond os na bowlen a llwy bren a bach fwy o waith, ond mae modd wneud, ynddo fe. Felly, o'n i'n gweud, cymysgedd o 2 flawd yn ni fan hyn, 250 gram o flawd plaen, gan bod ni moyn i fe fod fwy fel teisen, ond wedyn 250 gram o flawd cryf, bara, gan bod ni moyn y gluten i roi strwythyr iddo fe, i fe gael codi, ynddo fe. Felly, hanner a hanner sydd dyn ni. Felly, mae'r eina mynd yn y fowlen, a mae dy fi llwy de hefyd o halen yma mewn. Felly hwnna i gyd, a mae rhaid fod yn ofalus hefyd ar halen, achos mae hwnna'n gallu lladd birim hefyd. Felly, na i droi hwnna i naill ochr. Wedyn ni felysu'r bara, mae dyn ni 60 gram o siwgr caster. A wedyn, gan bod i yn gymysgedd fwy cyfoethog, mae 1 wy yma mewn. Felly mae hwnna i gyd yn mynd mewn fanna. Felly, nawr nôl at hwn, dyle'r menyn fod wedi doddi, a mae rhaid i ni gael hwn nawr yn tyrmlo fel bod e ddim rhy gynnes i gyffwrdd, ynddo fe, weddol, just cynnes, chymod. Dim goer mewn ffordd. Yn gwmws. Felly, y birim ffres yma mewn, nawr i fi wastad yn ddefnyddio birim ffres, 17 gram wedi mynd mewn fanna, ond os nag chi'n gallu ffeindio fe, mae modd ddefnyddio birim sych, a mae eisiau ddefnyddio llai o hwnna. So 7 gram o hwnna mynd mewn. Felly, cymysgu hwnna'n dda fanna nawr, a na gyd sydd eisiau wneud wedyn yw arllwys y cyfan mewn a gadael i'r beiriant i wneud y gwaith. Felly, cymysgu hwnna, a fel fi'n gweud, mae hwnna'n mynd i gymryd rhyw 10 munud i ddod ei gilydd, ond falle chydig yn fwy os ych chi'n wneud e gyda'ch dwylo, ynddo fe. Felly, gyda bara, wrth gwrs, mae rhaid ni adael e mewn lle cynnes unwaith mae e wedi i baratoi. A byddwn ni'n gweld y ffordd delfrydol, y cymysgedd delfrydol mewn muned, unwaith mae hwnna wedi coginio. Cymysgu. Felly, wellwch chi weld, mae wedi dyblu mewn maint fan hyn nawr. Rhyw awr a hanner mae hwn wedi gymryd. Bwysreiddiadur neu ydy fe bys y ffwrn? Na, ti ddim moyn i gynesu e rhy gyflym, achos mae e'n mynd i fynd yn fflat, ti'n modd. Felly, gadle ddod yn araf fach, jyst mewn cegin, cynnes arferol, dim eisiau gorfodi e, gadle ddod yn naturiol. A mae eitha gwyddonol i weid y gwir, yn dwi? Ydy, mae e. A ti'n modd, i fod yn honest, fi'n neud e swno fwy gymleth na beth yw e. Mae eisiau chi jyst fentro a gweld fel mae e'n dod, ynddo fe. Felly, os gallwn ni droi o'r bant fan hyn nawr, i ni gael clywed beth sy'n mynd ymlaen. Felly, mae eisiau hwnna i gael ei gymysgu bach yn fwy, fel fi'n gweud, mwyn i fe ddod yn llyfn fel y tos hyn. A na i ddangos i chi'r tos fan hyn nawr. Llwch chi weld yr holl air sydd wedi cael ei greu ynddo fe. A mae rhain yn neud rhyw 12 byn bach. Wel, so felly fi fel arfer yn wedyn yn ei bwyso nhw, jyst i rhannu nhw allan yn deg, a gan bod nhw'n coginio o'r un pryd wedyn, ynddo fe. Perffaith ar gyfer te prynhawn, ynddo fe? Wel, ydyn. Gyda'r gweinidog. So, rhyw 70 gram os gallwch chi, fi'n credu mae hwnna yn rannu yn hafal wedyn. A wedyn, jyst i'r holio nhw allan gyda chydig o flawd ar y bwrdd, mewn i siap selsig fan hyn, a mae dy fi hambwr cobi gyda chydig o bapur gwrsaim ar ei benne, a wedyn y gyd sy'n eisiau gwneud i roi rhain fan hyn, a cario ymlaen wedyn tan bod ni'n cael yr 12 wrth gwrs. A mae'r ffwrn, mae rhaid i fod hwnna'n cynnesu dyn ni. Mae hwnna'n cynnesu ar 180 cymeriad Celsius nwy wych. A felly bod rhain yn mynd i gael ei goginio am ryw 10 munud, 15 munud. Felly coginio'n weddol cloi, ynddo fe.
Felly... So 12 fyna ar y Hamworth, a wedyn... Ffwrn faint mor hir wedys ti, sori? Yn y ffwrn am ryw 15 munud. 15 munud, ie. Ond, sorry, just cyn i ni jwmpo i'r addurno, mae rhaid i reini godi am ryw hanner awr arall. Felly mae rhaid i chi aros wel, rhag ofn bod, chymod, dych chi ddim yn gallu coginio nhw'n syth yn y fe, bod rhaid nhw codi unwaith eto gan bod ni wedi tynnu rai allan nhw, a maen nhw'n mynd i ddod mas rhywbeth tebyg i'r rhain. Felly, llenwi rhain nawr te, gyda chydig o jam, a wedyn hifen dwbl, a mor syml yna, i fod yn onest, ond os dim rhaid i chi lenwi nhw, gallwch chi jyst gadle gyda'r eisyn wrth gwrs, a chymod, digon o hifen yma mewn, a rhywbeth bach neis iawn i de. Mae dynnu rai fan hyn, falle... Wel, na i dorri un fan hyn i chi gael blasu tra bod fi'n rhoi'r eisyn ar hwnna, a gallwch chi weld beth ych chi'n meddwl wedyn. So, felly, coni fan hyn nawr. O, mae'n edrych yn fendigedig. A mor lliwgar hefyd. Eto, rhyw naws hafedd, Catrin. Ie, ti fel y pili pala. A fai mor gloi a fai mor rwydd nes ti hwnna, mae hwnna'n anhygol. Dere ni weld fan hyn nawr te daf. Cawn ni drial edrych. Hamlaen, right. Neis iawn. O, ba hwn. Yn hollon wirioneddol. Sori. Blesus iawn. Hyfryd. Mae hwnna'n hyfryd. Diolch yn fawr iawn i ti. Dangos pan mor rwydd i fyny i'r cwbl. Ac efo ysgafn hefyd. Ydy, ysgafn ydyn. Achos maen nhw fwy fel teisio ni hefyd yn nhw ydyn. A jyst gorffen nhw dyr eisen wedyn, ie. Ie, hwnna fe. Wel, mae digon dyn ni lemyn boliau ni fan hyn nawr. Digon i fynd adre, yn problem. Diolch yn fawr.